Вӑрҫӑ суранӗсем вӑхӑт иртсен те тӳрленмеҫҫӗ. Унӑн паттӑрӗсем халӑх асӗнчех. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн кӗрешнӗ ентешсемпе паллаштарас тӗллевпе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ятарлӑ репортажсем хатӗрлеме палӑртать. Паянхи сюжет геройӗ Александр Васильевич Рыбаков. Вӑрҫӑ ветеранӗ патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Александр Рыбаков Ҫӗнтерӳ кунӗнчи парадра тӑхӑнмалли ҫи-пуҫне куҫ пек упрать. Уява яланах ҫак тумпа кӗтсе илет вӑл. Кӑкӑрӗ ҫинче яланхи пекех орденсемпе медальсем шӳлкеме евӗр йӑлкӑшаҫҫӗ. Ун чухне 72 ҫул каялла вӑрҫа лекес пирки шутлама та пултарайман вӑл. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан ҫамрӑк шкулта вӗреннӗ. Аслӑ пӗлӳ илме ӗмӗтленнӗ вӑл. Анчах алла аттестат илсенех ҫара кайма повестка ҫитнӗ. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗскере Краснодарти училищӗне ӑсатнӑ. Яш каччӑсене палӑртнинчен маларах вӗрентсе кӑларнӑ, сержант званине панӑ. Сталинграда ҫитрӗмӗр. Нимӗҫсем тапӑнса килнӗ, унта та кунта бомба ӳкни илтӗнет. Вилнисем, аманнисем нумайччӗ, тет ветеран. Сталинград ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ чӑваш каччи ҫав вӑхӑта асран кӑларман. Тепӗр тесен, епле манӑн-ха? Вӗсем кунсерен куҫ умне тухаҫҫӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче пуҫарулӑхпа сахал мар палӑрнӑ салтак тӑшман ушкӑнӗсене самаях хур кӑтартнӑ. Анчах пурнӑҫпа вилӗм хушшинче те пӗрре мар тӑма тивнӗ унӑн. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи чарӑнсан ентеш Чӑваш Ене таврӑннӑ. Тӑванӗ-хурӑнташӗсем ӑна савӑнса кӗтсе илнӗ. Вӑрҫӑран пӗр ҫыру та кӗтсе илеймен пулин те тӑванӗ сывӑ таврӑнасса шаннӑ. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех заводра ӗҫленӗ Александр Васильевич. Унта та ырми-канми кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшнӑ. Мухтавлӑ ентешӗмӗр халӗ пӗтӗм тӑванне, пӗлӗшӗсене пӗр кӗрекене пухма хатӗрленет. Майӑн пиллӗккӗмӗшӗнче 90 ҫул тултарать вӑл. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.